Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Ahkamil Haji utawi iki iku kitab kang jelasake pira-pira hukume haji. Iku ta. Wa huwa utai haji lughatan ing dalam cara lughate iku al-qasdu makna nejo. Haji secara lughat bermakna menyengaja. Wa syar'an lan utawi haji ing dalam cara syara'e iku qasdul baiti nejo Baitullah Haram linusuki karena ibadah. Haji secara syariat bepergian untuk menyengaja menuju Baitul Haram Mekah Ka'bah linusuk karena beribadah. Wa syaraitu wujubil haji lan utawi pira-pira syarat wajib haji iku sab'atu asya'a ana 7 pira-pira perkara. Syarat wajib haji ada 7 perkara. Wa fi ba'dhin nusahi sab'u khisalin lan iku ing dalem setengah tulodo sab'u khisalin utawi 7 pira-pira pekerti utawa lafadz sab'u khisalin. Di dalam redaksi lain bukan sab'atu asya tapi sab'u khisal. Jadi syarat wajibnya haji ada 7. Yang pertama al-Islam, nyatani Islam, wal bulughu lan baligh, wal aqlu lan duweni akal, wal hurriyatu lan merdeka. Islam, baligh, akal dan merdeka itu adalah syarat daripada haji. Syarat wajibnya haji. Fala yajibu mungkara wajib apa al-hajju haji alal muttasifi ing atase wong sing persifatan bididdi zalika kelawan suwalike mungkono-mungkono kabeh niku Islam, baligh, akal dan hurriyah. Maka tidak diwajibkan haji jika sebaliknya kafir, belum baligh, enggak punya akal dan tidak merdeka, artinya budak. Itu enggak wajib haji. Wa wujudu zati lan wujudnya sangu wa au'iyatihi lan Allah ya Rabbi ya Karim wadai zat ini ikhtaja lamun butuh sapa seman ilaiha maring au'iyah. Di samping juga syarat wajibnya haji yaitu punya bekal sangu termasuk tempat-tempatnya juga, baik tas, kantong, dompet atau apa itu harus ada apabila butuh terhadap semua itu. Waqad la yahtaju lan terkadang ora hajat sapa siman ilaiha maring auiyah. Kasaksin kaya dene wong suci koribin kang barek mim Makkah saking tanah Mekah. Terkadang seseorang itu tidak membutuhkan seperti orang Indonesia bawa tas, bawa bekal macam-macam. Yaitu bagi orang yang rumahnya dekat dengan tanah haram, maka bekal secukupnya saja. Wa yustaratu lan den syaratake aidon halimale apa wujudul ma'i wujude banyu fil mawadi'i ing dalam pira-pira panggonan al mu'tadi kang den adatake apa hamlul ma'i gawa banyu minha saking wa minha bisamanil musli minha saking mawadhi bisamanil musli kelawan rego pepadan utawa rego umume. Di samping bekal juga haji itu syarat wajibnya harus adanya air di tempat-tempat yang akan kita tuju nanti. Kalaupun dijual itu dengan harga yang normal itu. Kalau seumpamanya air itu di sini cuma 3.000 satu botol, di sana 40.000 atau 300.000, maka kamu boleh keberatan dan kamu boleh tidak haji. Itu karena syarat wajibnya, termasuk wujudnya air. Kalaupun dijual harus dengan harga yang normal. Kemudian wa wujudur rahilati lan wujude tunggangan. Itu harus. Kamu berangkat ke Mekah tapi tanpa naik kendaraan, gimana bisa? Baik itu pesawat
bis atau kendaraan darat. Semuanya harus ada. Allati tasluhu kang patut opo allati utawa opo rohila ya kene. Allati nyatane kendaraan tasluhu kang patut opo si allati lahu maring man bisirain kelawan tuku awis jarin utawa nyewa. Wah, saya nggak punya kendaraan. Seumpamanya kamu nggak punya kendaraan untuk pergi ke tanah haram, tapi punya uang, maka nyewa saja. Dibuat saja untuk nyewa kendaraan. Jadi kamu beli atau nyewa harus ada. Kalau dibuat beli nggak ada, nyewa nggak ada, dan kendaraan juga nggak ada, maka tidak wajib untuk haji. Allah ya Rabb ya Karim, wa hadza lan utawi ikila wujudur rahila. Iku idza kana ari kalane ana sapa asyaksu awa-awaan iku bainahu ing dalem antarane sakhs wa baina Makkah lan ing dalem antarane tanah Mekah marhalatani utawi rong marhalah fa aktsara mongko luwi akeh sawa uniku padha qadara utawi kuwasa sapa sakhs alal masih ing atase lumaku amla utawa ora. Kalau memang ada kendaraannya, Allah ya Rabbi ya Karim, dan jarak antaranya seseorang yang haji tadi antara rumah dan Mekah itu jauhnya 2 marhalah, 2 pos atau lebih, katakanlah 89 kilo, katakanlah seperti itu, maka wajib haji jika kendaraannya ada dan bekalnya juga ada. Walaupun dia tidak mampu untuk berjalan, katakanlah dia itu cacat, kakinya pincang atau kakinya itu lumpuh salah satu, maka tetap wajib karena nanti ada jasa atau media untuk alat bantu berjalan. Itu jika sudah siap semuanya. Amla utawa ora. Alal masih amla. Fa in kana mengkalamun ono iku bainahu ing dalam antarane syakhs wa baina Makkah lan ing dalam antarane Mekah iku duna marhalataini. Sakni sore utawa kurang rong pos. Kalau memang jaraknya dekat antara rumah dan Mekah, hanya kurang daripada 2 pos, katakanlah 10 kilo atau 30 kilo. Wa huwa khali utawi syakhs iku qawiyun kuat. Alal masyi ing atas melaku 20 kilo atau 30 kilo. Dalam kenyataannya orang itu kuat untuk berjalan. Maka bagaimana? Lazimahu mongko wajib ing sakhs apa al haju haji bila rohilatin kelawan tanpa kendaraan. Ya maka wajib berjalan. Walaupun mobil nggak ada, pesawat nggak ada, dia terus berjalan. Jadi dia cuma mampu berjalan. Jarak antara Ka'bah dan rumahnya kurang dari 2 pos, 2 marhalah. Maka dia dituntut untuk berjalan menuju ke Baitullah Haram, walaupun tanpa ada kendaraan. Wa yustaratu lan den syaratake apa kaunuma anane barang. Dzukira kang den tutur apa sima iku fadilan khabarikana wa yustaratu apa kaunuma dzukira iku fadilan kang luwe andainihi saking utange sakhs wa an mu'natihi lan saking ragate man wa an mu'natiman wis fadilan andainihi. Kemudian orang haji itu harus harta lebih, artinya dia tidak punya tanggungan hutang, ya, dia punya hutang banyak lalu haji, maka nggak boleh, harus disaur atau dilunasi dulu hutangnya. Itu. Kemudian wa an mu'natiman alaihi, wa an mu'natiman lan Allah ya Rabbi ya Karim saking ragate wong alaihi kang iku tetep ing atase sakhs mu'natuhum utawi ngeragati utawa mbiayai man.
muddata dhahabihi ing dalem mangsa budale sakhs wa iyabihi lan baline sakhs. Kemudian harus ada bekal sangu untuk diberikan pada keluarga. Kamu haji berapa hari atau berapa bulan? Kalau katakanlah 1 bulan. Untuk anak istri dibutuhkan berapa juta? Katakanlah untuk belanja sederhana saja 1 bulan 2 juta. Maka kasih 2 juta termasuk bayar sekolah, bayar listrik, bayar apapun. Selama ditinggal itu harus ada bekalnya untuk orang-orang yang di rumah, orang-orang yang menjadi tanggungan dia sendiri, menjadi tanggungannya. Wafadilan lan kang luwe wafadilan lan kang luweh aidon padha ambek fadil ndukur mang an maskanihi saking omahe sakhs alla iki kang patut bihi kelawan sakhs. Kemudian kondisi rumah kudu pantas atau tidak rusak. Jadi kalau kamu itu punya uang nabung untuk berangkat haji, kenyataannya rumahnya sudah parah, harus ganti genteng atau pagar atau tembok samping, katakanlah harus diganti, maka wajib ganti dulu, nggak boleh berangkat haji dulu ketika rumahnya masih dalam kondisi kurang. Allah ya Rabbi ya Karim, bismillahirrahmanirrahim. Harus rumahnya itu sempurna, dalam artian bukan sempurna, layak untuk digunakan, WC-nya, kamar mandinya, lemarinya, ruang tamunya, itu enggak parah. Tapi kalau parah, maka tidak diperbolehkan haji dulu, harus membenahi rumah itu. Kira-kira paham? Kemudian waan abdin lan saking kawula yali kukang patut bihi kelawan sakhs. Wa takhliyatut tariqi lan amane dalan. No asline makna sepine dalan. Makna sepi nang kono apa yang dimaksud sepine dalan niku? Wa takhliyatut tariq wal muradu lan utai kang den karepake bi takhliyati kelawan lafaz takhliyah hina utawa huna ing dalam kene kitab iku amnut tariqi amane dalan. Donan kelawan penyono bi hasabima kelawan milang-milang perkara yaliku kang patut apa sema bikul makanin kelawan saben-saben panggonan. Walam ya falau lam yakman titik. Lalu untuk haji selama perjalanan harus jalan menuju ke Baitullah Haram harus aman. Harus aman, baik secara doni, secara prasangka. Kalau seumpamanya di tengah jalan itu terkenal ada tempat begal, lagi musim begal, atau lagi ada pemberontak, lagi ada para perusuh, maka kamu tunda dulu. Jangan pergi ketika posisi atau kondisi dalam kurang aman. Jadi haji itu nggak memberatkan kalian, asal punya uang lebih, harta lebih, udah berangkat nggak apa-apa, asal aman, ada kendaraannya, ada bekalnya. Dan yang ditinggal harus kamu tinggali, kamu kasih untuk belanja setiap hari. Itu. Walaupun hanya prasangka, kamu nggak tahu buktinya. Wah, katanya di daerah mana si A itu katanya musim begal. Padahal belum ada bukti. Tapi hanya karena selenting-selentingan dari orang ngomong, akhirnya kamu punya prasangka tidak aman. Maka ya nggak aman namanya. Maka nggak perlu berangkat haji kalau prasangkamu seperti itu. Tapi kalau kamu kuat, alah tak serano pangeran, ya berangkat. Paham? Allah ya Rabbi ya Karim falau lam yakman mongko lamun ora aman sapa saksu wong suci ala nafsihi ing atase awak dhewe man au malihi utawa bondone man utawa sakhs ala nafsihi ing atase awak dhewe sakhs au malihi utawa bondone sakhs au budhihi utawa bunduke sakhs tegese tempat menyimpan harta-harta itu. Lam yajib mongko ora wajib alaihi ing atase sakhs apa al haji. Nah, kalau nggak aman ya nggak sah, bukan nggak sah, nggak wajib naik haji karena merasa jalan sepanjang jalan itu tidak aman,
maka di rumah saja. Kemudian wa qaluhu lan utawi dawuhne Kiai Musannaf wa imkanul masiri, nyatane dawuh wa imkanul masiri, maknane kongange lumaku iku sabitun tetep fi ba'din nusakhi ing dalam setengah tulodo. Wal muradu lan utai kang den karepake bihadzal imkani kelawan ikilah kongang memungkinkan iku ayabqa yen to netepi minaz zamani saking zaman ba'da wujud zati ing dalam sause wujude sangu warrohilati lan kendaraan. Apa ma perkara yumkinu kang kongang fihi ing dalem ma apa asairu lumaku al ma'hudu kang den weruhi ilal haji maring haji. Wis pokoknya aman, sepanjang jalan aman. Ya, bekal ada, kendaraan ada, tinggal amannya. Gitu. Kalau memungkinkan kamu ke sana dan aman, maka nggak apa-apa berangkat haji. Fa'in amkana mengkolamun kongang sapa man illa annahu angin sak temene sakhas sing ini. Fa'in amkana mengkolamun kongang apa asair illa annahu angin sak temene sakhas iku yahtaju butuh sapa sakhas liqat imar halataini maring medhot nempuh dua pos fi ba'dil ayyami ing dalam setengah tulodo ing dalam setengah pira-pira dina. Lam yalzamhu mongko ora wajib ing sakhs opal haju haji lidorori krana bahaya. Jika jalan untuk menuju Baitullah Haram itu memang tidak aman, maka sudah tidak wajib lagi untuk naik haji. Kalaupun ada jalan alternatif, wah harus belok kemudian lewat jalan alternatif, lalu jaraknya itu lebih jauh, maka itu pun sudah tidak wajib haji. Paham ya? Ada jalan A, ada jalan B. Yang jalan A biasanya dilewati orang haji, tapi nggak aman karena banyak rampok, banyak begal. Kemudian kamu berpikir ada jalan B, tapi artinya itu lebih jauh dan lebih payah, maka lam yalzamhu, tidak wajib untuk naik haji. Karena apa? Lidoror, karena bahaya. Kalaupun ada alternatif, tetap bahaya. Paham ya? Kalau tidak ada ilatnya, tidak ada bahaya, maka masih wajib. Ada jalan A dan jalan B. Dan jalan A itu bahaya, banyak begal. Ada jalan B, jalan B aman, maka kamu harus lewat situ. Karena tidak ada bahaya. Karena di sini ilatnya lidoror, ya, karena bahaya. Apapun itu, berangkat haji tidak harus mempersilahkan dirinya untuk menempuh bahaya. Wa arkanul haji lan utawi rukune haji iku arbaatun ana papat. Ahadwa utawi salah sejine arba'ah iku al-ikhramu ikhraman ma'an niyati sarta niat ay niat dukhuli tegese niat manjing fil haji ing dalam kelakuan haji. Rukun-rukun haji itu ada 4. Yang nomor 1 adalah ikhram, artinya memakai baju ikhram dengan disertai niat. Niat apa? Niat masuk atau niat mulai melakukan ibadah haji. Wasanilan utai nomor loro iku al-wukuf bi Arafata ing dalam tanah Arafah. Wal muradu lan utawi kang den karepake iku hudurul muhrimi, hadire wong sing ikhram bil haji kelawan haji lahdatan ing dalam zaman sediluk ba'da zawali syamsi ing dalam sause lingsire srengenge yauma Arafata ing dalam dinane Arafah. Wa huwa utawi yaum utawa yaumu Arafah iku al yaumu at-tasi'u, dino tanggal 9 min Dzulhijjah saking Dzulhijjah. Nomor 2, syaratnya haji adalah wukuf. Wukuf di tanah Arafah. Yang dimaksud wukuf di situ hadirnya orang yang haji di tempat itu, di padang Arafah dengan niat haji, walaupun lahdatan,
walaupun itu sebentar saja. Itu dilaksanakan dimulai lingsire srengenge, katakanlah waktu zuhur kurang 5 menit atau berapalah, pokoknya pas di tengah matahari itu. Wukuf tanah Arafah dilaksanakan tanggal 9 Dzulhijjah min Dzulhijjah, dino Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Bisarti kaunil waqfi kelawan syarat anane wong sing wukuf iku ahlan ahline lil ibadati marit ibadah. Dengan syarat orang yang wukuf itu memang ahlinya untuk melaksanakan ibadah, bukan orang yang tidak ahli. Contohnya, la majnunan ora wong sing edan, bukan orang yang edan, bukan orang yang gila. Allah ya Rabbi ya Karim, wala mughma'aleh lan ora wong kang ayanen, termasuk penyakit ayan juga, karena itu nanti membahayakan orang lain. Wa yastamirru lan tetep apa waktu wukufi waktu wukuf ila fajri yaumin nakhri, tumeka maring fajare dino nahar. Dino nahar itu kapan? Wa huwa utawi yaumin nahar iku al-asyru min Dzulhijjah, yaitu tanggal 10 Dzulhijjah. Nomor 3 syaratnya wasalisulan utais nomor 3 iku at-tawafu tawaf bil baiti ing dalem utawa bil baiti kelawan Ka'bah. Nomor 3 rukunnya haji adalah tawaf memutari Ka'bah. Sab'at tawafatin Allah ya Rabbi ya Karim kelawan ping 7 ubengan. Jailan halin dadiake fi tawafi ing dalem tawafi man utawa muhrim al baita ing Ka'bah an yasarihi saking arah kiwone muhrim. Wa mubtadi'an lan ngawiti bil hajaril aswadi kelawan hajar aswad muhadian khaliman ceri Allah ya Rabbi ya Karim lahu maring hajar aswad fi mururihi ing dalam liwate muhrim bi jami'i badanihi kelawan sekabehane awake muhrim, ngoten, bi jami'i badanihi kelawan sekabehane awake muhrim. Nomor 3 tawaf mau memutari Ka'bah 7 tawafan, artinya 7 kali tawafan putaran, yang mana selama tawaf itu Ka'bahnya pas mengarah kepada bahu kiri kita. Jadi Ka'bah berada di bahu kiri. Jadi kalian maju, ini Ka'bah, ini kalian begini. Nah, itu bahu kalian ini, itu Ka'bah, itu bahu. Kalau kanan itu berarti malik, berarti ya, berarti arah kiri, bahu kiri mengarah ke Ka'bah, menghadap ke Ka'bah. Yang mana mubtadian bil hajaril aswad, dimulai dari mana? Tawaf itu dimulai pas garis, di sana itu ada garis, pas garis tempat hajar aswad. Jadi baris berdiri, niat tawaf, baru jalan sampai 7 kali. Falau bada mengkolamun ngawiti sapa muhrim bi ghairil hajar kelawan liyane hajar aswad lam yuksab mongko ora den wilang utawa ora den itung Allah ya Rabbi ya Karim apa tawaf lahu maring muhrim. Kalau seumpamanya tawafnya itu kalau seumpamanya tawafnya itu dimulai tidak dari hajar aswad, ada garisnya di sana, maka seberapa banyak pun kamu berputar di Ka'bah tidak dihitung. Paham ya? Artinya tidak dianggap tawaf itu. Pokoknya mulai dari baris hajar aswad itu. Warabi'u lan utais nomor 4 iku sa'yu sa'i bainas Safa wal Marwati ing dalem antarane gunung Safa lan Marwah sab'a marratin kelawan 7 pira-pira ambalan. Nomor 4 rukunnya haji adalah sa'i. Sa'i itu artinya jalan kecil antara gunung Safa dan Marwah. Kalau gunungnya sudah nggak ada, tapi asarnya, bekasnya hanya ada batu yang dulu adalah bekas atau sisa gunung Safa dan Marwah, dan di situ sudah ada jalannya sendiri buat orang yang sa'i.
Wasartu lan utai syarate sa'i iku ayat da'ayen to ngawiti sapa muhrim fi awwali marratin ing dalam kawitane ambalan bis sofa kelawan sofa wa yaktima lan Allah ya Rabbi ya Karim mungkasi sapa si muhrim bil marwati ing dalam utawa kelawan gunung Marwah. Syarat daripada sa'i itu harus diawali dari gunung Sofa dan diakhiri dari gunung Marwah. Jadi ini Sofa Marwah, ya, Sofa Marwah. Ke sana 1 2 3 4 5 6 7. Ya. Diakhiri dari gunung Wayaktima bil Marwah, ya, Sofa Marwah. Berarti dimulai dari Sofa. Ini belum dihitung, kesini baru dihitung. 1 2 3 4 5 6 7 baru selesai. Wong nggak jauh tempatnya. Allah ya Rabb ya Karim. Kemudian wayak sapulang dan wilang apa dihabuhu budalane muhrim minas sofa saking sofa ilal marwati tumeka maring gunung Marwah marrotan ing sak ambalan wa auduhu lan utawi baline muhrim minha saking Marwah ilaihi maring sofa marrotan ing ambalan ukhra kang liya. Yang mana hitungannya itu adalah dihitung mulai dari dia berangkat dari Sofa menuju Marwah, itu dihitung 1. Dari Marwah kembali lagi ke Marwah ke Sofa itu dihitung 2. Kayak gitu tadi itu. Wasofa lan utawi lafat as-sofa bil qasri kelawan diwaca cendak iku tarafu jabali Abi Kubaisin pucuke gunung Abi Kubais. Adapun Sofa adalah ujung daripada gunung Abi Kubais zaman dulu. Wal Marwah tulan utai Marwah bi fathil mimi kelawan fathil mim iku alamun aran gunung menurut kene alal mungdi'i ing atase panggonan al ma'rufi kang terkenal bi Makkah ing dalem Makkah. Adapun Marwah yang di fathah mimnya itu adalah satu gunung yang terkenal di daerah Mekah sana. Wa baqiyalan tetap min arkanil haji saking rukune haji opo al halku cukur rambut wal taksiru awit taksiru Allah ya Rabbi ya Karim utawa nyendak rambut inja'alana lamun dadiake sapa ingsun kulan ing saben-saben siji min huma ing karone halkun awit taksir lan taksir nusukan ing ibadah. Kemudian salah satu rukun yang tertinggal lagi adalah mencukur rambut atau memendekkan. Jadi rambut, maksudnya rambut di sini adalah rambut kepala. Itu paling sedikit 3 helai. Jadi kalau panjang eman 3 helai dipotong. Gitu. Kalau tidak, pokoknya dipendekkan. Wa utawi ja'in ja'alana kullan min huma nusukan iku al masyhuru qaul masyhur. Ada yang mengatakan apa itu memotong rambut itu sunnah. Ada yang mengatakan memotong rambut itu wajib. Tapi yang paling kuat pendapatnya adalah salah satu rukun. Artinya kalau rukun ya nggak bisa ditinggal. Paham? Itu. Fa in kulna mungkolamun dawu ingsun anna kullan satamene saben-saben siji min huma saking karone niko wau halkun nambi taksir memotong atau memendekkan iku istibahatu mahdurin amrih wenangi perkara kang den cegah ya amrih wenangi perkara kang den cegah falaisa mongko ora ana apa sih Allah ya Rabbi ya Karim karone niku wau iku minal arkani saking setengah rukun. Nah, makanya ada yang mengatakan itu sunnah. Tapi yang paling kuat adalah rukun. Wajib bulan wajib apa takdimul ikhrami disiake ikhraman
ala kullil arkani ing atase saben-saben rukun as-sabiqati kang dingin. Allah ya Rabb ya Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wajib mendahulukan niat, tegese mendahulukan ihram terhadap rukun-rukun lainnya. Iya memang ihraman itu kan pakai baju ihraman disertai niat. Maka itu yang paling utama. Sebelum melaksanakan rukun-rukun lainnya, maka harus niat terlebih dahulu. Paham ya? Harus niat terlebih dahulu. Maka niat itu adalah rukun haji yang harus awal dikerjakan sebelum rukun-rukun yang lainnya. Sekarang umroh. Wa arkanul umrati lan utawi rukune umroh iku salah satun ana telu. Kama fi ba'din nusakhi kaya oleh ing dalem setengah tulodo. Wa fi ba'diha arba'atu asya. Lan iku setengah nusakh utawa tulodo atau redaksi arba'atu asya utawi lafaz arba'atu asya. Gitu. Di salah satu kitab lainnya ada yang mengatakan bukan 3 rukunnya umroh, tapi ada 4. Sekarang apa saja rukunnya umroh tadi? Al-ikhramu, nyatan ikhram, yaitu sama, memakai baju ikhraman disertai dengan niat. Itu yang pertama. Wa tawafu, lan tawaf. Apa tawaf itu? Mubeng Ka'bah berapa kali? 7 kali, yang arah Ka'bah itu pas di bahu kiri kita. Kemudian wasa'i lan sa'i, wal haqqu lan nyukur awit taksir utawa nyendak fi akhadil qaulaini ing dalam salah sijine qaul loro. Wa huwa utai akhad iku ar-rajihu kang unggul, kama kaya keterangan sabako kang wis dhisik apa semah qoriban khale bareng. Wa illa lamun ora Allah ya Rabb ya Karim lamun ora lumaku ing atase kaul sing rajih. Wa illa lamun ora ar-rajih ngono ya kene fala yakunu mongko ora ana Allah ya Rabb ya Karim apa se halkun utak taksir iku ora ana iku min arkanil umrati saking rukune umrah. Jadi sama dengan haji, masalah mencukur rambut atau memendekkan, ada yang mengatakan rukun, ada yang mengatakan sunnah gitu. Wa wajibatul haji lan utawi pira-pira perkara kang ngwajibake haji ghairul arkani kang sakliyane rukun. Sekarang kewajiban haji yang selain rukun iku salah satu asya'a ana telu pira-pira perkara. Dibayar denda sudah bisa diteruskan hajinya. Tapi kalau rukun ditinggal wis gak sah itu aja. Akhaduha utai salah sijine salasa iku al-ikhramu ikhram minal miqati saking wates as-sadiqi kang beneri bizamani kelawan miqat zamani wal makani lan miqat makani. Nomor 1 kewajiban haji adalah miqat. Miqat itu memulai dari tempat penginapan. Nah, miqat penginapan itu ada 2 hal. Ada penginapan atau memulai dari segi zamani dan memulai dari segi makani. Fazamani mongko utawi miqat Allah ya Rabbi ya Karim zamani berarti waktu. Binisbati kelawan den bangsa akil haji maring haji iku sawalun ulang sawal wa dzulhijjati lan dzulhijjah wa asru layalin lan 10 pira-pira wengine min dzulhijjati saking bulan dzulhijjah. Kalau miqat zamani namanya aja haji, ya harus dimulai sejak Allah ya Rabbi ya Karim tanggal dan waktunya haji. Beda dengan umroh. Kalau umroh setiap hari bisa, ya. Kalau haji harus tepat pada waktu musim haji, yaitu di sini ulan Syawal lan Dzulhijjah
lan tanggal 10 Dzulhijjah. Wa amma bin nisbatil umrah lan anapun utawi Allah ya Rabb ya Karim zamani kelawan dan bangsaake umrah bin nisbatil umrah tinggalin umrah iku fajami usanati ing dalam sakabehane taun. Kalau umrah terserah bulan Januari kene, Februari kene, bulan Dzulhijjah kene, bulan apapun bisa kalau umrah. Yes. Fajami usanati mongko tes kabeh taun iku waktu li ikhramihi kadue ikhrami umrah. Setiap waktu itu bisa melaksanakan umrah. Nah, sekarang mikot makani itu adalah memulai di tempat, mulai melaksanakan haji dan umrah ada batas tempatnya. Wal miqatulan utai miqat al makani kang bangsa panggonan lil haji kadune haji fi haqqil muqimi indal hae wong si mukim bi Makkah ing dalam tanah Mekah iku nafsu Makkah kahanane Mekah maki yang kana iku bangsa Mekah anane al afakian utawa Allah ya Rabb ya Karim monco negara. Kalau miqat makani melaksanakan haji dimulai dari tempat, kalau jika di Mekah orang yang mukim di Mekah ya ada di daerah Mekah itu tempatnya di situ, bukan haji kemudian niatnya di Madinah, itu beda. Tapi kalau untuk orang yang mukim itu beda lagi. Mukim berarti sudah netap di sana kan. Nah, kalau netap di Mekah maka niat hajinya atau umrohnya ya di daerah Mekah itu, gitu loh. Nanti kalau di sana ada namanya Jirona, ada lagi apalagi tempat mikot untuk umroh itu ada sendiri. Yang penting duit udah kalau akeh sing ngandani, ya toh belajar ke betul kan duit. Wa amma ghairul mukimi lan anapun utai ghairul mukim, orang yang tidak mukim seperti orang Indonesia datang ke sana, orang kita datang ke sana itu namanya bukan mukim. Maka mikotnya dari mana? Niatnya itu dari mana? Fi Makkah ing dalam tanah Makkah. Fami qatul mutawajjihi mongko utawi watese wong kang budalan minal Madinah sing Madinah as-syarifati kang mulya iku Dzulkhulaifati tanah Dzulkhulaifah. Nah, untuk orang yang tidak mukim, artinya pendatang, katakanlah orang haji itu ada dua arah. Ada yang ke Madinah dulu, ada yang ke Mekah dulu. Nah, untuk yang ke Madinah dulu, maka mikotnya mulai niat umrah atau haji itu di tanah Dzulkhulaifah. Ada yang mengatakan di sana itu ada Bir Ali namanya. Wal mutawajjihi lan wong sing budal minasam bisa tanah Sam wa Misra lan Mesir wal Maghribi lan tanah Maghrib iku al Juhfatu tanah Juhfa. Adapun kelompok atau orang haji yang dari tanah Sam, baik itu Syria itu, maka niatnya di Juhfa. Atau orang dari Mesir, niatnya mulai dari Juhfa. Lalu Maghrib, tanah Maghrib kayak Maroko kayak apa itu ya Al-Juhfa. Wal mutaju, dari setiap daerah itu ada sendiri tempat memulai niatnya. Wal mutawajjihu lan utai wong sing budalan min tihamata saking tanah Tihama min tihamatal Yamani saking tanah Tihamatul Yaman iku yulam lama utawa yalam lama tanah yalam lam gitu. Kalau dari Tihama lewat pesawatnya melewati Tihamatul Yaman maka mulai dari yulam lam. Wal mutawajjihu min Najd, adapun wong sing budalan min Najdin saking tanah Najd, Najdil Hijaz wa Najdil Yaman lan tanah Najdil Yaman iku Qarnun gunung. Itu ada sendiri, ada gunung untuk memulai kita mikot itu. Wal mutawajjih minal masyriq, adapun Allah ya Rabb ya Karim wong sing budalan
minal masriki saking tanah apa mawa mas wetan, arah masrik arah wetan iku zatu irkin tanah zatu irkin. Dan wasani lan utais nomor loro min wajibatil haji saking wajib haji iku ramyul jimari balang pira-pira jumroh asalasi kang telu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani lan utawi nomor loro min wajibatil haji saking wajib haji iku ramyul jimari balang pira-pira jumroh asalasi kang telu. Yabda'u khalil ngawiti sapa wong bil kubra kelawan jumroh kubra. Sumal wusta nuli jumroh wusta. Suma jumratul aqobati nuli jumroh aqobah. Lalu nomor 2 dari kewajiban haji adalah melempar jumroh yang ada 3, yaitu kubra, wusta, dan aqobah. Wayarmi lan balang sapa seman kula jamratin ing saben-saben jamrah bisa khasoyatin kelawan pitu pira-pira kerikil. Allah ya Rabbi ya Karim wahidatan kelawan siji ba'da wahidatin ing dalam sause kerikil siji kang liya. Untuk membalang jumroh, setiap satu jumroh itu dengan menggunakan 7 kerikil, yang mana berurutan setelah saya 1, baru satu lagi sampai 7 kali. Falau roma mongkolamun balang sapeman hasotaini ing kerikil loro daf'atan kelawan saambalan, daf'atan wahidatan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan. Husibat mongko den wilang apa se hasotaini wahidatan ing balangan siji. Walaupun seseorang itu melempar 2 kerikil sekaligus, maka tetap dihitung 1 lemparan. Walau roma lan lamun balang sapa sahes hasotan wahidatan ing kerikil wahidatan kang siji. Sab amarrotin kelawan pitung ambalan. Kafa mongko cukup apa se ramyun utawa balang. Wa yustaratu lan den syaratake apa kaulul marma perkara kang den balangi apa bihi al utawa iku hajaran rupa watu. Fala yakfi mongko ora nyukupi apa ghairuhu liyane hajar kalu lu'in kaya dene inten jasin kan la wajasin lan gamping. Wa yustaratu kaunul marma bihi hajaron. Mane wa yustaratu lan den syaratake apa kaunul marma perkara sing digawe balang, perkara sing digawe balang utawa perkara sing dibalangake ngono ae. Apa bihi al iku hajaran rupa watu. Fala yakfi ghairuhu kalu lu'in wajasin. Syarat melempar jumroh yang dilempar harus berupa batu, kerikil yang berupa batu. Maka tidak boleh batu itu diganti dengan inten, jemrut, atau gamping. Itu nggak boleh. Harus diulangi lagi dengan menggunakan batu. Wasalisulan utais nomor 3 iku al-halku. Allah ya Rabbi ya Karim. Asli ini ku nyukur nang kono apa? Cukur kan? Iku al-halku nyukur awi taksir utawa motong pendek. Nomor 3, kewajiban haji adalah al-halku, memotong rambut, baik sedikit atau pendek semuanya. Lah, untuk yang lebih utama, wal afdalu lan utawi sing luwih utama lirajuli kadene wong lanang iku al-halku nyukur, Allah ya Rabbi ya Karim, ya dicukur semuanya. Bukan gundul, sini nggak ada keterangan gundul, pokoknya dipendekkan gitu aja. Pokoknya dicukur, terus pokoknya digunting gitu. Entah itu berapa bagian, entah itu bagian depan, bagian pinggir, bagian belakang, terserah. Yang penting ada yang dipotong. Lah untuk perempuan
dipendekkan. Walil mar'ati lan kaduwe wong wadon at-taksiru iku at-taksiru Allah ya Rabb ya Karim ngerti mateti ya. Mateti itu dipotong pendek-pendek secara rata, paham? Sekiranya dadi nang baguse. Wa aqallul khalqi utawi luwih gedhe-gedhe nyukur iku izalatu salasi sya'ratin. Ngilangi telung rambut minar roksi saking sirah. Halqon kelawan nyukur atau motong, au taksiran utawa motong pendek, au nakfan utawa jabut, au ikhraqan utawa ngobong, au koson utawa ngetok. Yang paling sedikit memotong rambut ketika musim haji adalah dengan cara menghilangkan 3 helai rambut yang ada di kepala. Untuk menghilangkan rambut itu berbagai cara. Ada yang memotong dengan gunting, ada yang dicabut, ada lagi yang dibakar atau dipotong. Kon potong, kon obong telu kena kabeh, rasakno kon. Ya. Allah ya Rabb ya Karim, itu caranya. 3 helai tapi dengan cara yang macam-macam. Dulu. Kalau nggak ada gunting ya cabut, gitu nggak apa-apa. Kalau nggak ada rambut, waman lan utai sapane wong iku lasakro ora ono rambut iku maujud biroksihi kelawan siraiman. Kalau orang nggak punya rambut, yusannu mongkot dan sunatake lahu kaduene man opo imrorul Musa ngelakokno pemes utawa pisau alaihi ingatase roksun. Kalau seumpamanya seseorang nggak ada rambut, maka cukup untuk isyarat. Dalam artian cukup pisau yang motong rambut kamu tempelkan di kepala, lalu kamu geser-geserkan sedikit. Jadi artinya katakanlah ini pisau, lalu orang itu nggak punya rambut, mana yang potong, maka cukup ditempelkan gini aja. Terus digeserkan, paham? Terus digeserkan, entah kemana terserahlah. Pokoknya kamu niat memotong. Itu yang bagi nggak punya rambut. Allah ya Rabbi ya Karim, bismillahirrahmanirrahim. Walayakumu lan ora oleh utawa orang ngenggon-ngenggoni apa sa'ru ghairi raksi rambut liyane kepala minal likhyati bayane saking jenggot wa ghairi lan liyane likhya maka masa raksi ing dalam panggonane rambut sirah. Jangan nggak punya rambut langsung berpikiran lain. Jangan digantikan dengan rambut selain rambut kepala. Wong kalau nggak punya rambut cukup dengan menggeserkan pisau aja sudah sah kok. Kenapa kamu ganti? Wa sunanul haji lan utawi sunnati haji iku sab'un ana 7. Sekarang kita membahas sunnah haji. Ahadua utai salah siji sab'un iku al-ifradu. Allah ya Rabbi ya Karim, haji ifrad. Sunat-sunat haji itu ada 7. Yang pertama haji ifrad. Wa huwa utai ifrad iku takdimul haji disiake haji alal umrati ing alake ing atas umrah. Haji dulu baru umrah. Itu. Bi ayyukhrima gambar yen ta ikhram sapa si muhrim utawa man awalan ing dalam kawitane bil haji kelawan niat haji mimikotihi saking mikote haji. Setelah itu wayabrahu lan rampung sapa siman minhu saking haji. Tsumma yakhruju nuli metu sapa siman an Makkah saking Mekah ila adnal khilli. Maring Allah ya Rabbi ya Karim nggon luwe andape tanah halal. Kemudian fayukhrimu mongko baru niat sapa man niat bil umrati kelawan umrah. Wa ya'tilan kani sapa man bi amaliha kelawan amali umrah. Lah walau akasa lan lamun malik sapa man lam yakun mongko ora ana apa haji iku Allah ya Rabbi ya Karim mongko ora ana sapa man iku mufridan wong sing haji ifrad.
Haji ifrad adalah orang yang melaksanakan haji dulu baru umroh. Dengan catatan gambarannya begini, dia di mikot haji lalu memakai baju haji, baju ikhraman, lalu niat haji. Paham? Ngerti loh, lalu niat haji. Setelah itu berangkat untuk melaksanakan rukun-rukun haji semuanya. Nah, setelah haji selesai harus keluar menuju tempat dataran rendah. Di sana sudah disediakan apa? Untuk memulai lagi niat umroh. Kalau tadi niat haji, sekarang niat umroh. Lah baru setelah niat umroh melaksanakan seluruh amalan umroh. Kalau dibalik, umroh dulu baru haji, itu bukan namanya ifrad, gitu loh. Nah, sunat-sunatnya. Jadi haji itu ada ifrad, ada qiran, ada tamattu, gitu. Kalau Allah ya Rabbi ya Karim umroh dulu baru haji, itu tamattu. Kalau bareng, dua-duanya bareng haji dan umroh, itu haji qiran namanya. Jadi ada 3, ifrad, tamattu, qiran. Paham? Kalau tamattu itu umrohnya dulu baru haji. Kalau ifrad hajinya dulu baru umroh. Kalau dua-duanya bareng, ya toh, maka itu namanya haji qiran. Qiran itu artinya bareng. Tamattu itu enak-enakan, berarti umroh dulu. Setelah umroh selesai, lepas pakaian ikhraman, masih bisa melaksanakan apapun yang diharamkan ketika waktu haji, itu masih bisa. Artinya pakaian atau baju ikhram sudah dilepas, pakai sabun juga bisa, dan pakai minyak wangi juga bisa. Itu baru nunggu waktunya haji, itu tamattu dan seterusnya. Wasani lan utais nomor loro iku at-talbiyatu maca talbiyah. Wa yusannu lan den sunatake apa al-iksaru ngake-ake minha saking talbiyah fi dawamil ikhrami ing dalam selawase ikhraman. Kesunatan yang nomor 2 adalah talbiyah. Disunatkan memperbanyak baca talbiyah selama dia masih ikhram. Wa yarfa'u lan banterake sapa rajul wong lanang sautahu ing suarane rajul biha kelawan talbiyah. Kalau orang laki-laki disuruh mengeraskan suaranya seperti takbiran waktu Idul Fitri itu. Cuma ini talbiyah. Walafduha lan utawi lafaz talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Itu lafaz daripada talbiyah, dibaca dengan keras. Nah wedok ojo melok-melok keras, pelan-pelan aja, paham? Wa idza faragha lan ari kalane rampung sapa seman minat talbiyati saking talbiyah. Kalau selesai membaca talbiyah, sholat mongko maca sholawat utawa maca salawat sapa seman ala nabi ing atase nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu baca sholawat. Wa salalan nyuwun sapa seman Allah ing Allah taala nuwun al jannata ing swarga waridwanahu lan ing ridane Allah. Wasta'adza lan nyuwun kareksa sapa man bihi kelawan Allah minan nari saking geni neraka. Setelah baca talbiyah, baca sholawat, berdoa minta surga dan ridhonya Allah, kemudian ta'awud minta perlindungan dari neraka. Yus anu dewe wake kok. Nah sekarang sunat yang nomor 3. Wasali sulat utais nomor 3 iku tawaful kudumi. Tawaf kudum artinya tawaf selamat datang, welcome, ibaratnya Gusti Allah, welcome to my house. Nah, selamat datang di rumahku, dan kamu itu Allah ya Rabbi ya Karim tawaf karena selamat datang. Allah mempersilahkan dan kamu bertamu di situ, dan kamu tawaf 7 kali, yaitu tawaf kudum, tawaf selamat datang. Wa yahtasulan tertentu apa si tawaf kudum bihajin kelawan haji, wong sing haji. Dakhala kang manjing sapa si haji Makkata ing Makkah qabla wuqufi ing dalam sadurunge wukuf.
bi Arafata ing dalem tanah Arafah. Wal mu'tamiru lan utawi wong sing umrah iku idza tafa ari kalane tawaf sapa se mu'tamir al umrata ing umrah idza tafa al umrata nang ngoten ajza mongko nukupi apa tawaf am tawafil kudumi saking tawaf kudum. Untuk kesunatan tawaf kudum itu tertentu untuk orang yang haji yang sudah memasuki tanah Mekah. Bagi orang yang haji, maka pertama kali dia datang belum melaksanakan apa-apa, disuruh tawaf dulu, menyambut apa? Ajakan atau menyambut apa? Mempersilahkannya ibaratnya menyambut setelah dipersilahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi labbaik itu sudah artinya sudah labbaik nggih Gusti kula rawuh. Niku nek cara Jawa. Labbaik ya Gusti saya datang. Itu nggih. Labbaik itu nek cara Jawa nggih gitu aja. Lalu kamu sambut ajakan tadi, dipersilahkan tadi dengan tawaf kudum. Allah ya Rabbi ya Karim. Lah, untuk orang yang umrah, tawaf kudum itu sudah termasuk idza tawafal umrah ajza'an tawaful kudum. Untuk orang yang umrah, Allah ya Rabbi ya Karim, tawafnya itu sudah tercukupi dengan tawaf kudum. Ajza'a tawafal umrah ajza'an tawaful kudum. Orang umrah begitu masuk langsung tawaf itu juga sama dengan tawaf kudum. Jadi nggak usah diniati lagi buat umroh. Yang penting tawaf pertama kali ketika masuk di Mekah itu juga sama seperti tawaf kudum. Warabi'u lan utai nomor papat iku almabitu nginep bi Musdalifah ing dalam tanah Musdalifah. Nomor 4 sunatnya adalah menginap di tanah Musdalifah. Itu kalau nggak salah antara Makkah, Masjidil Haram, dan Mina. Di tengah-tengahnya itu ada Musdalifah. Nah, nginep di situ karena Rasul dulu pernah di situ. Wa adulan utawi milang-milang apa sih mabit minas sunani saking pira-pira utawa saking sunnah wa ma yaiku barang yang tadihi kang natrapi ing ma apa kalamur Rafi'i Imam Rafi'i. Mabit ada yang mengatakan wajib. Tapi menurut Imam Rafi'i di dalam kitabnya mabit itu sunnah. Lakinillah tetapi utawi qaul fi ziyadati raudhati in dalam tambahan kitab Ar-Raudhah wa sarhil muhadzab bilan sarai muhadzab iku annal mabita sak temene mabit bi Musdalifah in dalam Musdalifah iku wajibun wajib. Tapi di dalam kitab Ar-Raudhah dan Sarah Al-Muhadzab mabit itu bukan sunnah tapi wajib. Itu saja. Kalau menurut Imam Rafi'i di kitabnya mabit itu sunnah. Itu. Kalau di kitab Raudhah dan Muhadzab mabit itu wajib. Wal khamisulan utais nomor 5 iku Allah ya Rabbi ya Karim raq'atat tawafi. Allah ya Rabbi ya Karim salat sunat 2 rakaat tawaf. Ba'dal faraghi ing dalam sause rampung minhu saking tawaf. Lalu kesunatan lagi yaitu setelah tawaf disunatkan sholat 2 rakaat, yaitu sholat sunat tawaf. Jadi setelah kamu selesai tawaf, kamu sholat 2 rakaat. Itu. Usolli sunnatan lit tawaf atau usolli sunnatat tawafi rak'ataini. Itu mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala. Itu ibaratnya. Wa yusallihima lan sholat sapa seman ing rak'atat tawaf khalfa maqam Ibrahim ing dalem burine makam Ibrahim alaihi salatu wassalam. Di sana itu ada bekas telapak kaki Nabi Ibrahim. Makanya dinamakan makam Ibrahim pas di depan Ka'bah. Nah, salatlah di area situ. Kemudian wa yusirru lan ngelirihake sapa seman bil qiraati kalawan maca fihi ma ing dalem karone rakaat tawaf. Naharon in dalam wayah awan. Wayah harulan banterake sapa seman pihak kelawan kiroat lailan in dalam wayah wengi. Kalau sholatnya itu siang disuruh bacaannya pelan-pelan. Kalau siang, kalau malam disuruh untuk mengeraskan suara.
Wa idza lam yusallihima lan ari kalane ora salat sapa man ing rakaat tawaf khalfal maqami ing dalam burine maqam Ibrahim fa fil hijri mongko ing dalam hijr Ismail. Kalau nggak bisa di situ ya salatlah di sekitar bundaran Ka'bah, di samping ada tembok melingkar, itu adalah hijr Ismail yang sejarahnya dulu katanya itu adalah makom Ibrahim. Makom Nabi Ismail. Makom artinya jenazahnya memang di situ. Ada yang mengatakan gitu. Wa illa lamun ora Allah ya Rabbi ya Karim fa fil hijri, kalau di situ nggak bisa fa fil masjidi mongko ing dalam masjid. Di sekitar masjid mawon. Wa illa lamun ora fa fil masjid. Nah masjid juga iso karena pol. Karena masjidnya besar sik polai. Maka dimanapun terserah. Fafi ayyi maudhi'in mongko ing dalam endi-endi panggonan sa'a kang kersa sapa seman minal harami saking tanah haram wa ghairihi lan liyane haram. Terserah dimanapun, di kamar boleh, di hotel boleh, dimanapun. Wasati sulan utesi nomor 6 iku al-mabitu bimina, nginep bimina ing dalam tanah Mina. Wa hadza utawi sadis iku ma perkara sahahahu kang naskhayake benerake ing mat sapa ar-Rafi'i Imam Rafi'i. Lakin sahaha iki rada berseberangan antarane Imam Rafi'i dan Imam Nawawi, padha dedengkot fekene. Padha Syafi'iyai. Lakin sahaha tetapi ne benerake sapa Nawawi Imam Nawawi fi ziyadatir raudhati ing dalem tambahane kitab Ar-Raudhah al-wujuba ing wajibe mabit. Jadi saling beda pendapat. Imam Rafi'i mengatakan sunnah, Imam Nawawi mengatakan wajib. Buat kamu pilih salah satunya. Mana yang kamu anggap enteng, mana yang kamu anggap srek, karena dua-duanya itu dedengkot fikih. Orang yang sangat alim yang dianut oleh seluruh dunia, yaitu salah satu atau dari orang-orang Imam Syafi'i. Wasabihu lan utais nomor 7 iku tawaful wada'i, tawaf pamitan. Ya, tawaf pamit itu artinya goodbye, gitu. Gitu loh. Selama kamu di Mekah, maka sekarang ditutup dengan tawaf selamat, bukan selamat datang. Selamat tinggal. Inda iradatil khuruji nalikane ngarepake metu Memakkah saking Mekah li safarin krana lunga hajan kana iku haji anane aula utawa ora haji tawilan kana iku adoh anane apa safaru lunga au qasiran utawa cendak. Selamat tinggal lah, karena kamu akan keluar dari kota Mekah, mau pulang itu. Allah ya Rabbi ya Karim, haji masih kurang 10 hari. Tapi kami dahului tawaf wada, maka kamu nggak boleh lagi masuk masjid. Suwere kurang 10 dino gak ngerti aku tuwas aku tawaf wada. Mas kangen aku nang Mekah, gak iso. Nggak boleh. Setelah tawaf wada ya sudah, karena itu adalah selamat tinggal. Dan tawaf wada itu jalannya membelakangi kok. Jadi kamu mundur sampai keluar ke masjid. Itu namanya engkau lucu mari selamat tinggal muncul maneh. Ini kalau minggat arep biyen lah. Minggat jebusin nang pasar Krempien tok. Nah, mari kono mulai, luwe mulai. Minggat opo iku? Allah ya Rabbi ya Karim. Wa malan utai perkara zakarahu kang nutur ing mas sapa al-musannaf iki musannaf min sunniyati saking bangsa sunnati tawaf. Iku qaul marjuhun kang den unggulake. Lakinil adharu tetapi nek utawi sing luwih jelas iku wujubuhu wajib tawaf. Itu ada yang mengatakan sunnah, tapi Allah ya Rabbi ya Karim kol yang lebih jelas arahnya, kol yang lebih sangat jelas wajib tawaf kudum atau selamat tinggal itu tadi. Tawaf wada. Wa yatajarradulan nyepeake sapa rajulu wong lanang hatman kelawan wajib utawa hatman kelawan wajib kama fi sarhil muhadzabi kaya oleh ing dalam sarah al muhadzab indal ikhrami ketika nalikan ikhram anil makhiti saking penganggo kang den jahit
minasyabi bayane saking saking pakaian, minasyabi bayane minasyabi saking pakaian. Kemudian tidak diperbolehkan ya buat orang yang haji itu, malah di sini khatman secara wajib di keterangan kitab Al-Muhadzab, ketika waktu ihram sama sekali tidak boleh memakai pakaian yang dijahit. Paham ya? Pakaian yang dijahit, entah itu pakai jahit mesin, jahit tangan, itu nggak boleh. Harus ada sendiri nanti pakaian ihram yang tanpa jahitan. Itu. Wa an mansujiha, lan pakaian kang den tenun, itu juga nggak boleh. Wa an maqqudiha, lan pakaian kang den bundeli. Wa an ghairi siyabi, lan saking liyane pakaian min khufin, saking apa itu muzah, wa na'lin, lan terompah. Allah ya Rabbi ya Karim. Wa yalbasulan nganggo sapa rajul izaran ing jarit, ridaan waridaan, lan selendang abyadaini kang putih karone, jadidaini kang anyar karone, wa illa lamun ora jadidain fanadifaini, pokoknya sing bersih karone. Kalau nggak punya baru, yang penting bersih. Ini ada yang saya belum terang lagi, yaitu mabit zamani. Mabit zamani untuk orang yang haji, ya, ndukur dewe 28 al-ikhram minal miqat as-sadiq bi zamani wal makani. Nah, untuk mabit zamani, kalau mabit makani di tempat, yaitu ada yang di Juhfa, ada yang di Dzulhulaifah, ada yang di banyaklah tempat-tempat awal miqat di sana. Untuk memulai niat itu banyak di sana. Nah, untuk zamani, saya kemarin bilang bahwa haji itu waktunya tertentu, yaitu bulan Dzulhijjah, gitu dong? Bulan Dzulhijjah. Bulan lainnya nggak boleh. Tapi kalau Syawal boleh. Artinya begini, hajinya tetap Dzulhijjah, tapi niatnya mulai Syawal. Jadi kamu itu suwe dere haji iki, sik kurang 3 bulan. Wah, kita kurang 3 bulan. Besok ini lebaran, wes sekalian lebaran tak niati haji. Boleh, dengan catatan kamu harus pakai ihram. Paham? Akhirnya rioyoan pakai ihram. Terus, dan itu nggak boleh dilepas sampai selesainya haji. Berarti berapa bulan? Hampir 3 bulan. Jadi 3 bulan itu kamu harus pakai baju ihraman. Nggak boleh pakai sabun, nggak boleh pakai minyak wangi. Terus pokoknya apa yang diharamkan ketika ihram, ya itu nggak boleh. Harus pakai ihram. Dan kamu harus nganggur-nganggur labbaik Allahumma labbaik. Paham? Semua orang Allahu Akbar kan labbaik Allahumma. Harus begitu. Lah gimana? Salahnya sendiri kamu awali. Artinya begini. Untuk memulai niat haji itu bukan Dzulhijjah saja ketika haji, tapi ternyata diperbolehkan sebelumnya juga, yaitu dimulai dari Syawal. Berarti kemarin itu ada 3 bulannya itu untuk apa itu miqat zamani, yaitu Syawal, kemudian Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Hampir terlalu kan? Hampir 3 bulan, lumayan kan? 3 bulan di rumah sendiri sambil nunggu tamu datang riayan kon ikhraman. Awakmu pesing kabeh, nggak boleh mandi pakai sabun, nggak boleh pakai minyak wangi, nggak boleh pijat minyak rambut, dan apapun yang diharamkan ketika waktu haji itu nggak boleh. Paham ya? Itu. Kalau hewan kan bukan tanah haram di sini ini. Tapi minimal apapun itu yang diharamkan ketika waktu haji harus dilakukan waktu setelah kamu niat itu tadi. Salah dhewe ngono wayahe haji kok niat di awal. Mestinya kan harus budal nang Mekah baru kamu niat haji. Itu paling kamu menunggu jarak 3 hari atau 10 hari, nggak seberapa lama. Nah, ini 3 bulan ya. Adik nang omahe dhewe. Gitu aja. Wallahu a'lam bishawab.